Ilisimatusarfimmi ilinnialersut ullumikkut aallartiinnaqaat. Ilinniakkaminnilli unitsitsiinnartartut amerlammata unitsitsiinnartartut ikilisinniarlugit immikkut ittumik iliuuseqarfigineqarput. Taamaatiinnartartut ima annikillisarniarlugit ima taamatut iliuuseqartariaqarsimavugut ima neriullutalu aamma ukiuni tulliuttuni taanna malunnaatilimmi ima taamaatiinnartartorneq iluaqutaajumaartoq. Iliuuserisassat assigiinngitsut suuneri annertunerusumik paasisaqarfigissavagut aammali allanik nutaarsiassaateqarpugut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ukiaammatigut ilinniarfinni assigiinngitsuni ilinniartut nutaat aallartillattaarput. Ilisimatusarfimmilu aamma ilinnialersut nutaat ullumi aallartipput. Ataguli Ilisimatusarfimmi ukiuni kingullerni ilinnialersut ilinniakkaminnillu unitsitsisut takusaqarfigeqqaalaariartigit. Ilisimatusarfimmi ilinnialerlaat 193 ullumi aallartipput. Ilisimatusarfimmi siorna 2017-imi aallartittut 131-upput. Taakkunanilu ilinniakkaminnik unitsitsisut 24 procentiusimapput. 2016-imi ilinniakkaminnik aallartitsisuni 162-iusuni 30 procentii ilinniakkaminnik unitsitsisimallutik. Kisitsisillu najoqqutaralugit ilinniartut ilinniakkaminnik aallartitsinerminniit ukiup ataatsip iluani unitsitsiinnartartut amerlanerpaasarput. Ilinnialersut akornanni ilinniakkamik unitsitsiinnartarneq annikillisinniarlugu ilinniartooreersunik siunnersortinik siorna pilersitsisoqarpoq. Ukioq mannalu siunnersortit atorluarnerisigut ilinniartut unitsitsiinnartartut annikillisinnissaat Ilisimatusarfimmi rektorip neriuutigaa. Ilisimatusarfimmi ilinnialerlaanut katillugit 193-iusunut inuuneq nutaarluinnaq ullumi aallartippoq. Pisarnertullu ilinnialerlaat Ilisimatusarfimmi rektorimit assamminneqarlutik ilassinneqarput. Ila nuanneqaaq, pilluarneqaaq taama ilinniartut amerlatigisut imaat maani Ilisimatusarfimmi ilinniarusullutik aallartikkusummata. Hver afdeling har sine egne mentorer, for eksempel. Ilinnialersulli ilinniakkaminnik aamma unitsitsiinnartarnerat takornartaanngilaq. Ilisimatusarfimmi ukioq manna ilinniarneqalersinnaasut nutaartaraat inatsisilerituutut ilinniarfik. Tassannga ilinnialersut 21 ullumi aallartipput, taakkualu ilagaat Lykke Lynge ilinniakkaminillu naammassinninnissaminut ikioqatigiilluarneq aqqutissaasoraa. Tassa eqqarsaatigisopilussoornikuuara uniinnannginnissaq taanna angorusullugu. Taavalu pingaartillugu ilinniaqatit ingerlaqatit ataqatigiilluarnissaa anguneqarnissaa. Ilinniarnerup nalaani aqqusaagassat imaannaanngissinnaasarmata immikkut ilisimasalinnik oqaloqateqarsinnaaneq periarfissaasarpoq. Taakkunanngalu atorluaasinnaanissi Lykkep eqqarsaatigaa. Inuttut killiffimmi ajornartorsioraanni immaqaluunniit pisariaqartitsigaanni, coaching immaqaluunniit psykologi oqaloqatiginissaa periarfissaanerit taanna uanga qanoruna naatsorsuutigaara nalaataqassagaluaruma atorluarumaarlugu. Sulianut ikinngutinullu tunngatillugu. Unitsitsiinnartarnerulli annikillisinnissaa anguniarlugu ilinniartooreersunik siunnersortaasinnaasunik siorna aallartitsisoqarpoq. Taamaatiinnartartut ima annikillisarniarlugit ima taamatut iliuuseqartariaqarsimavugut ima neriullutalu aamma ukiuni tulliuttuni taanna malunnaatilimmi ima taamaatiinnartartorneq iluaqutaajumaartoq. Siunnersortaarusuttullu siornarnit amerlanerusimapput, taamaattumillu ilinnialerlaat siunnersortinik atorluaanissaat rektorip neriuutigaa. Siunnersortissat arlariit immikkoortortaqarfinni marlunniit sisamat tungaanut ima aallartipput, tassanilu ikiuisussaassallutik ilinniartunut nutaanik. Nalorsartarmata aamma Ilisimatusarfimmi aallartinneq inuuneq nutaarluinnaq aallartinneqartarmat. Lykkep atuaqatissani ilinniartitsisussanilu maanna naapissimalerpai. Inatsisilerituutullu naammassiguni nunatsinni allanngueqataarusuppoq. Peqataarusullunga aamma nunatsinni iliuuseqaqataarusullungalu ineriartortitseqataarusukkama taamaasillunga tunuarsimaarnanga imaattoq ineriartorusuppunga. Ilulissani Mathias Stockip aqqutaani uani inissiaqarfiit silataani angutip arnaq aallaammik ataasinngornerup unnuaani umersimavaa. Arnallu aallaasip makkorpallattarnera arlaleriarluni tusarsimavaa, inissiallu ilaannut iserluni qimaasimavoq. Politiit sisamat nalunaaruteqartoqareernerata kingorna Mathias Stockip aqqutaanukartinneqarput, angulli aallaasilik nassaarineqarsimanngitsoq Ilulissani politiit ilisimatitsipput. Angummik ujaarineqartumik takunnissimasinnaasut isikkuatulluunniit nassuiaatigineqartumut ilisarinnissinnaasut Ilulissani politiit tusarfigerusuppaat. Angut ujaarineqartoq kalaaliuvoq, 170, 175 centimeterisut angissusilik, tungujortumik kavaajaqarpoq, kåbenik qarleqarluni, aappaluttumik imaluunniit orangiamik qalipaatilimmik teqqiaqarluni. Ilulissani politiit 70 14 22-mut attaveqarfigineqarsinnaapput. Kulturip silarsuanut saassaagut. Nuuk International Film Festival septemberip 19-ianni aallartittussaq piareerluinnalerpoq. Tassani filminik takutitseqqaarnerit, ilitsersuisunit nunanit allaneersunit pulaartoqarnerit, oqallinnerit allarpassuillu qilanaartuutigineqarsinnaapput. Festivalimi filmi anori asanninnilersaarutaallunilu pissanganartuliaq takuteqqaarneqassaaq. Meeraagallarama una anaanama uani oqaluttuariaannarnikuuaa. Tassani Nukaaka Coster-Waldau, Angunnguaq Larsen, Ujarneq Fleischerilu inuttaasut ilagalugit. Festivali meeqqanut inersimasunullu tulluarsagaavoq. Uummannami atuartut akornanni qinngasaaruttarneq akiorniarlugu Atuarfik Edvard Cruusimi pikkorissaasunik avataanit tikisitsillutik sapaatip akunnera kingulleq assigiinngitsunik sammisaqartitsipput. Sammisaqartitsineq naggaserlugu Uummannap timersortarfiani tallimanngormat atuartut isiginnaartitsipput. Edvard Cruusip atuarfiani atuartut allat peqatigalugit 9. klassimi atuartoq Karla Mørch Uummannap timersortarfiani isiginnaartitsileruttorpoq. Qafas kukkuneqarnerpaaq. Atuarfiummi qinngasaaruttarneq akiorniarlugu sammisaqartitsinerani isiginnaartitsinermi sungiusarsimasani takutippai. Ullaakkut pinnguariarluta taava sungiusartarpugut. Isiginnaartitsisatsinnik sungiusartarpugut. Qinngasaaruttarneq akiorniarlugu Uummannami Edvard Cruusip atuarfiani 1. klassimiit 10. klassip tungaanut atuartut 208 missaanniittut namminneq toqqakkaminnik assigiinngitsunik sammisaqartinneqarput. Ulluinnarni sulinitsinni immaqa ullormut naammattuugaqartuaannarpugut annerusumik minnerusumilluunniit atuartut akornanni qinngasaaruttarneq. Taamaammat Edvard Cruusip atuarfiani ilinniartitsisup Sabine Fleischerip Kalaallit Nunaata Røde Korsia suleqatigalugu pikkorissaasunik tallimanik tikisitsipput. Isiginnaartitsinermi timersornermi tusagassiuutilerinermi nipilersornermilu sammisaqartitsillutik. Nammineq atuartut iliuuseqarlutik, pilersitsillutik, timitaliillutik, takussaasunik piviusunngortitsillutik, nammineq peqataanermik ullumikkut takutippaat qanoq sapinngitsigalutik atuartut akornanni. Isiginnaartitsinermi pikkorissaasup Kimmernaq Kielsenip meeqqat sungiusarlugit pinnguartittarsimavai isiginnaartitsinikkut qinngasaaruttarneq eqqartorlugu, soorlu: Pingasunik atorfissaartitsivunga, ataaseq qinngasaarisoq, qinngasaartittoq ikiuisorlu. Taava paarlakaajaatsillugit una tamarmik misiginerussagamikkit qinngasaartilluni qanoq ippa, immaqa qinngasaarilluni qanoq ippa, ikiuisuulluni qanoq ippa. Eqqartuinnarnagu kisianni timitalerlugu. 9. klassertorlu Karla Mørch qinngasaaruttarneq akiorniarlugu sammisaqartitsinermi assigiinngitsunik ilikkagaqarpoq. Avammut oqalunnissaq, taava piareersimagissaq, eqqarsalerpugut siunissami isiginnaartitsisartunngorusullunga. Brasiliami naalagaaffiup katersugaasivissua illoqarfissuarmi Rio de Janeiromiittoq sapaammi unnukkut ikuallappoq. Katersugaasivissuaq ukiunik 200-unik pisoqaassuseqarpoq, qatserisartullu ikuallanneranik qamiterisut ukunani assini takusinnaavasi. É o maior museu de história natural, né, da América Latina, praticamente. Latinamerikamiittuni naalagaaffiup oqaluttuarisaaneranut tunngatillugu katersugaasivinni annersaavoq, ukiunik 200-nik pisoqaassuseqartoq. Kulturikkut eriagisassat igitsinimeersut grækerit eqqumiitsuliaat ujarannguunnikullu Brasiliami pisoqaanersat ilaat Rio de Janeiromi katersugaasivissuarmi ilaatigut pigineqarput. Katersukkat 20.000-init amerlanerusut pigineqarput Brasiliallu oqaluttuarisaaneranut pingaarutilinnik katersugaateqarfiulluni. Brasiliami kunngikkormiuusimasut pigisimasaat aamma katersugaatigineqarput. Eu não vi, eu vi o pedaço da minha história, né? O símbolo da... Takuara nunagisamma oqaluttuassartaa arsakuinnanngortoq. Aningaasatigut naligi utertinneqarsinnaanngillat, aliatsaqqaqaanga. Katersugaasivik matoreersoq ikuallattoqalerpoq inunnillu ajoqusertoqarsimaneranik nalunaaruteqartoqanngilaq. Nunatsinni arsaattarfiit ivigaasaqqanik qallikkat amerliartuinnarput. Arsaattarfillu ivigaasaqqanik qalligaq nutaaq Uummannami arfininngormat aamma atoqqaartinneqarpoq. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortaq Sakiu Fleischer ammaanersiornermi qiorsereermat arlalinnik pisoqarpoq. Ilaatigut Uummannami meeqqat angerlarsimaffianneersut takutitsipput. Aammalu utoqqasaat Uummannameersut Ikerasammeersullu unammillutik. Taamaalilluni Avannaata Kommuniani arsaattarfik ivigaasanik qallerneqarsimasoq siulleq arsaattunut 11-nnut naleqqussagaasoq atoqqaartinneqarpoq. Sioqqanilu arsaatissaarnissaq iluaqutissaqassaqisoq oqalugiartup eqqaavaa. Soorunami minineqarsinnaanngilaq ilaatigut arsaattarfiit sioqqanik qallikkat annernartoqartuartarnikuummata, tassalu orlulluni nissukkut, tallikkut immaqalu aamma ilaatigut kiinnakkut averfigineqartarnikuupput. Maannalu tassa tamakku qaangiuttussanngorput. Massakkumi saarlilluni arsaarinnilluartoqarsinnaanngussooq ameernissaq eqqarsaatigilagu. Utoqqasaat unammineranni Eqaluk Ikerasammeersut Uummannarmiunut 3-2-mik ajugaapput. Qaqortumi meeqqat Tasersuup Atuarfiani Akullerni atuartut nammineerlutik naatitaminnik ruuanik, naatsiianik radisinillu ilaatigut naalluarsimaqisunik qalluipput. Meeqqat nerineqarsinnaasunik naatitanik naatitsinermik misilittagaqalernissaat anguniakkat ilagaat. Tasersuup Atuarfiani Akullerni atuartut naatitaminnik ilaatigut naalluarsimaqisunik qalluigamik nuannisaqaat. Naatitatsinnik kartoffilinik, gulerøddinik, radisinillu ruuallu. Qanoq ippa? Nuanneqaaq. Naatinneqartullu ilaatigut naalluarsimaqigamik allilluarsimapput. Immaqa 5 centimeteripajaa. 5 centimeter 2. Sulisartut Højskoliata silataa naggorissuummat meeqqat naatitsinermik ilinniartinneqarnissaat Tasersuup Atuarfiani Akullerni ilinniartitsisut suleqatigalugit højskolemiit aaqqissuunneqarpoq. Upernaaq ikkussuiartornikuugatta, saaffigineqariarutta højskoleminngaanniit atorluarlugu ikkussuinikuugamik atuartut. Taava ruuat, radisit, kartoffelit, gulerøddi iluatsinngitsoorsimapput. Nuanneq, sialilluunniit aporfiginngilaa. Meeqqammi aamma naatitat inerilluarnissaat qilanaarisimaqaat. Tassa oqarnikuupput angerlaatissagaat. Utaqqerujoorparput uku tamavimmik angerlaaserusuttorujussuugamik taama qanormi. Sulisartut Højskoliani atuartut aamma suleqatigineqarsimapput. Vores højskoleelever har bygget kasserne. Højskolimi ukiuunerani atuartuutigut naatitsiffissanik karsiaqqanik sanapput. Meeqqat Atuarfiannilu atuartut aggersarsimavugut ilinniarniassammata naatiiat qanoq pinngortarnersut ruuallu suminngaanneersut pillugit. Fra, hvor kommer roerne fra? Illoqarfiummi naggorinnera atorluarniarneqarpoq. Qaqortoq er jo en grøn by med masser af mulighed for at kunne gro kartofler og roer. Qaqortoq naggorissuuvoq naatiianik ruuanillu atuinissaq periarfissagissaartuulluni. Meeqqat inuusuttuaqqallu aallunnerulerniassammatigit isumaqarpugummi tamanna saqqummilaarunnaariartortoq. Det er ligesom om, at det er forsvundet lidt, synes vi. Meeqqat ilikkagaqarluarsimasasut qularutigineqanngilaq. Man kan jo høre på børnene, at de er glade. Meeqqat nuannisartut tusaaneqarsinnaavoq, tamanna uannut pingaarnerpaavoq, ilikkagaqarsimanersut akisinnaanngikkaluarlugu soorunami neriuppunga ilikkagaqarluarsimasasut. Da jeg selvfølgelig håber, at de lærer noget. Meeqqammi amerlanersaasa naatitsillutik aatsaat misilippaat. Tassa aatsaat misilerrappaat amerlanerit. Taava nuannisartorujussuupput aamma paarilluakkulukkuloorpaat aasanaallu alakkartarlugillu ilaasa pisimavaat. Tassa taanna nuannaqutaa. Nammineq akisussaaffigilerlugit alakkaqattaarnissaallu pileramik. Nuannarikuloorpaat. Angerlaakkiumaarparput. Taava nerissavisigit? Ja. Suna mooqanerpaavigit? Gulerøddiullu ruuallu. Avannarparteqqissaagut, tamatumuuna nipilersornerup silarsuaa takusaqarfigissavarput. Aasianni sapaatip akunnerata naanerani pisut naggasiutigissagatsigit. Aasianni nittenissaanik sapaatip akunnerata naanerani Nipiaaruk Festivalertoqarpoq. Tallimanngormallu unnuk tusarnaartitsiffiusumi siullermi tusarnaariaqataavugut. Nipiaaruk Festivalimi tusarnaarianut matut nalunaaqutaq qulinut ammarneqannginnerini inersuup ingerlanneqarfissaani piareersaatit suliarineqaleruttorput. Tusarnaariat isaalinnginnerini inersuup silataani inuit takkussuusereersimasut ilaat naapisimaalaarpagut. Rock Festivalimut takornariat aatsaat peqataalerama nuannerunartillugu taavalu sikasakkut tusarnaarusullugit. Aperaangut erinnamik aalajangersimasumik tusarnissartik neriuutigineraat. Iterpunga imaluunniit taanna taassuma assigisaani. Tassa sikasakkut tamarmik nuannerput kisianni iterpunga tusarusussinnaavara. Siiva Fleischerilumi nipilersoqatinilu appimmata Nipiaaruk Festivali ilisarnarseriiliivissimavoq. Inuusuttunut qanoq nuannisarfiusartiginersua siornatigut peqataasareersunut misigissutitigut aliannaartitsilluni. Tusarnaariat ilangaat erinarsortartoq Miki Fimker Thomsen. Miki, Nipiaaruk Festivalerniassagami Aasianni imerniartarfimmi Rock Festival sioqqullugu nipilersulaarnissaminut akuersisimavoq. Taamaalilluni Rock Festivalip nalaani Aasianniissinnaasimalluni. Kajaattungaasiinut imaat, qanormaa ilaaffissarsiorlungaana maanga iluatsitseriasaarama tulukkami appilaarsinnaallunga. Taava iluatsiinnarlugu maanngartunga aamma appittussaq nuannerunarnermut arajutsiniarnanga. Soormi taava Nipiaaruk Festivalerusuttassima? Immaqa tassa festivalerusunnarnerup piani. Kisianni qanormaa ilaat tusarnikuunnginnakkit taakku nuannerunartinnerpaarpaajuakka. Nipiaaruk Festival tallimanngormat arfininngormallu ingerlanneqarpoq. Uummannami qinngasaarisoqartarnera akerleralugu atuartut inersimasut peqatigalugit tallimanngormat pisoqatigiinneranniit naggasiuteqassaagut. Aajuku Uummannami atuartut inersimasullu tallimanngormat ualikkut pisoqatigiittut. Uummannami meeqqat, inuusuttuaqqat inersimasullu akornanni qinngasaarunneq akuerineqanngitsoq takutinniarlugu pisoqatigiittoqarpoq. Tamakkuuppullu ullumikkut Qanoruumi takutissinnaasagut, unnussiorluarisi.